Croeso mawr, o croeso mawr. Dewch i mewn, eisteddwch lawr, mae'n amser i ni gael hwyl diri a nid ei raf. Teilo. Mae'n bwrw glaw, so dal fy llaw, ond mi geraf mor hir, mae'n cymryd gormod o tir. Dal fy llaw, mae'n bwrw glaw, ond mi geraf mor hir, mae'n cymryd gormod o tir. Dal fy llaw, mae'n bwrw glaw, ond mi geraf mor hir, mae'n cymryd gormod o hir. Dal fy Be ni'n neud heddi, Eira? Jumping on midget critters a neud potions a casglu blodau i i neud be? Mae edrych Ti'n mynd i yfed e? Nado. Edrych ar potion fe. Ech, mae'n just like dying neu potion scary. Berries. Cherries. Ni chi'n galw fe cherries. Scary potion. Ydy fe'n scary? Ydy. Disgusting. Na, mae'n scary da. Mae costau fi yn scary. Gem, gem. Edrych, hwnna'n secret powder. So pan fydd Mama Taylor, bydd ni'n ffraio nhw. A bydd ni... So mae hwnna chi wrthio super scary. Na pan fydd jyst rhoi mewn tu mewn, so bydd allu fod yn super scary. Mixio fyna. Darllen. Okay. Come on. Maybe bydd yn drostus. Ugh. Ti'n neud potion, Taylor? Ydw! Fi'n neud potion. Ydw. Mae mwy, mwy, mwy yn fan hyn. Let's go. Nice today. Diolch yn fawr a cau y clawr, mae'n amser i ni ddweud hwyl fawr. Cawn anturiau hithau unwaith to am i'r eira. Teilo. So, ni'n mynd i mynd i ti Ivy, gweld os mae hi na. Ni'n mynd i ti Ivy, gweld beth hi yna.